أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، бусалба вежарий, тахана вай вуьйцур ву цхьа къонах, Делан элчан сахьаби ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лераме сахьаби ву иза. كان أحد السابقين إلى الإسلام, дуьххьара Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь кхайкхам дӀаболийначу хенахь, пӀелгаш тӀехь багара балбен накъостий боцчу хенахь, юьххьехь ийман диллинчарах ву иза. وشهد الكثير من المشاهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, вайн элчанца массо а гӀазоташка, массо а араваьллачу некъа а цуьнца уллехь хилла ву иза. أسلم في مكة قبل الهجرة, вай ма-аллара, хӀижрат далале хьалха Маккахь болчу хенахь, уггар хала долчу хенахь юьххьехь ийман диллира цо. ثم عاد إلى قومه بأمر النبي صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра дина, вало хьайн тайпана, хьайн къоман юккъе дӀа а вай, царна юккъехь ислам даржаде аьлла, цо дӀа а вахийтира иза. فأسلم قومه, аса вай тахана вуьйцина волуш волу къонахчун беркат бахьана долуш, цуьнан дерриге а тайпано, доккха тайпанах ву иза. Дерриге а тайпано ийман диллира. فلما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа Маккара хӀижрат дина вайн элча Мединате дӀаваханчул тӀаьхьа Делан элчанна тӀевеара иза. Цул тӀаьхьа Делан элчанца массо а меттехь гӀазотехь, диканехь, вонехь а вайн элчанна уллехь лаьттира иза. وكان بعد النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакр халифа веанчу хенахь, оцу Абу Бакр халифа цунна муьтӀахь а волуш, цуьнан омрана кӀел а волуш, цунна уллехь лаьттира иза. Цул тӀаьхьа Ӏумар ибн Хаттаб халифа волчу хенахь, цуьнан халафатал чекхъяллалц цуьнца цо аьлла-аьллачуьнга гӀазоташ деш цунна уллехь дӀалаьттира иза. Цул тӀаьхьа Ӏусман веанчу хенахь, Дела реза хуьлда царна, оцу Ӏусманица а иштта чекхвелира иза, Ӏусман халифа волчу хенахь дӀакхелхина ву иза. Хьовсийша, Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха юьххьера дуьйна хьавогӀуш чекхваьлла, цул тӀаьхьа элчан меттана, элчано шена тӀаьхьа витина волуш ву халифа Абу Бакрина, цуьнца гӀазоташ деш, цул тӀаьхьа Ӏумар веанчу хенахь, цул тӀаьхьа Ӏусман веанчу хенахь, оццула, тӀаккха, массо а Делан элчан некъа тӀехь хьавогӀуш вара тӀаккха. وكان ضخما جسيما, доккха дегӀ долуш, онда стаг вара иза. كث اللحية, йоккха маж йолуш, онда стаг вара иза боху. ورأسا في الزهد, хӀара дуьне ца лоьхуш болчеран хьалхара стаг вара иза. Дуьне лоьхуш вацара иза, дуьненан хьалхе лоьхуш вацара иза, дуьне бахам оьшуш вацара иза. АллахӀ реза вар доцург кхин цхьа а дуьнен чохь Ӏалашо йолуш вацара иза. والصدق, бакъдерг дийцарехь, бакъонна тӀехь хиларгахь хьалхара стаг вара иза асхьабашна юкъахь. والعلم, иштта Ӏилмангахь хьалхе яра цуьнгахь. والعمل, шега дош долу Ӏилманца Ӏамал ярехь хьалхе йолуш ма вара хьуна иза. قوالا بالحق, мел къаьхьа делахь бакъдерг дӀаолуш ма вара хьуна иза. لا تأخذه في الله لومة لائم. Делан дуьхьа ша дан дезаш хила долуш долчу хӀумангахь цхьана а дегӀ пусар еш ма вацара иза. Ай, ма къонах хилла иза. Ма къонахой хилла уьш. АллахӀ реза хуьлийла царна. وقد شهد فتح بيت المقدس مع عمر بن الخطاب. Дела реза хуьлда, Ӏумар ибн Хаттабса Байтул-Макъдис хьайоккхучу хенахь, цуьнан уллехь цуьнца гӀазоташ дира цо. Цуьнан уллехь вара иза тӀаккха. الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, и сахьаби ву иза, Делан элчано шен хьокъехь аьлларг: ما أقلت الغبراء ولا أظلت الخضراء من رجل أصدق. Стигалан лаьттано айбина ма вац хьуна шена тӀехь, я лаьтто айбина ма вац хьуна шена тӀехь, я стигалано ӀиндагӀ дина ма дац хьуна, шелла бакъ луьйш, оццулла бакъ луьйш волчу къонахчунна аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул чӀогӀа тешалла дина хила волуш волу къонах вуьйцур ву вай тахана. Ойла еш, бусалба вежарий, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дина хила долуш долу тешалле хьовсийша. Лаьтта букъа тӀехь, лаьтто шена тӀехь айбина ма вац хьуна, шелла бакъ луьйш, я цхьа стигалано цкъа адаман ӀиндагӀ дина дац хьуна, шелла бакъ луьйш, хьенех хила аьлла. Оццул чӀогӀа тешалла дина-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу къонахчунна. Мила ву те и къонах, бусалба вежарий? Дера ву иза Абу Зар ал-ГӀифари олуш хила волуш волу, вайн элчанна дукха везаш хила волуш волу сахьаби ву иза. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Шен дерриге дахар, юьххьехь дуьйна ша ислам тӀе эцчхьана, ша дӀакхалхалца, хӀо исламан гӀо деш, хӀо исламан сагатдеш, Делан элчан суннатан сагатдеш, къахьоьгуш хӀо дуьнен чу дӀавахана иза. ДӀакхелхачу замангахь цуьнан хӀун бахам бара аьллачу хенахь, цхьа а бахам бацара цуьнан. Мила дукха гӀазоташ дина хаьий шуна цо? Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Абу-Бакар волчу замангахь, Ӏумар волчу замангахь, Ӏусман волчу замангахь, дукха яккхий кестнех шахьаршкахь инзаре яккхий трофейш, хонцанаш бусулба наха дешех инзаре яха бахамаш схьабоху замангахь Абу Зарри хӀумма а ца хилла. ХӀунда ца хилла те, бусулба вежарий? Цуьнан ца дагӀара те иза? Дера ца хилла, цуьнан оьшуш ца хилла дела. Дера ца хилла, цо схьаоьцуш ца хилла дела. Шена хӀумма оьшуш дац. Ша исламан къонах ву олуш хилла цо. Ша исламан къонах ву. Ша шен ял Деле гара хьаоьцур, Деле хьаоьцу шен ял. Шена ца оьшу олуш хилла цо. Цундела оццул чӀогӀа хила волуш волу тӀемало, оццул дукха тӀемаш дахь дакъа лаьцна хила волуш волу тӀемалочунна цхьа а бахам ца хилла-кх. Иштта къонахой хилла уьш. АллахӀ реза ван гӀерташ, эхарта дан гӀиртина и къонахой. Эхартахь хилла церан ерриге Ӏалашо, АллахӀ реза вар, ялсаманен чу вахар, ялсаманен лакхара даржанаш дахар, кхин Ӏалашо яцара церан. Сийлахьволчу АллахӀ Дала царах масал эцар лойла вайна. АллахӀ Дала къематде даллалц болуш болу бусулба нахана вайна уьш тахана бийца а, царах жимма вай тардала гӀерта а, церан ларах цхьа жимма вай тӀаьхьа хилийта а АллахӀ Дала уьш белла къонахой бу уьш вайна тахана бийца, оьххьаза бийца йиш йолу къонахой бу уьш. Цхьана замангахь вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь волчу хенахь, хӀара ислам дуьххьара даржо, хӀара ислам дуьххьара дӀакхайкхо юьхьиг ю иза. Элчанца царна кӀезиг накъостий бара, дукхах берш гӀийла миска нах бара, лайш бара. Ша берриге хьола дайа, аьтто дайа, тӀаккха эланаш ша берриге шен Делан элчанна дуьхьал бара. Эцу замангахь элчанца царна кӀезиг накъостий бара, эццехь юьххьехь Делан элча вуьйцуш хезнера цуьнан ГӀифар олучу меттигера ма ву хӀара, кхечу тайпана, дехьо, кхин гено долчу тайпанара ву хӀара. Эцу тайпанахь вуьйцуш хезнера хӀокхунна, уьш ша элча ву бохуш. Стигалара шега хаам беш, Дала шега хаам беш, элча веана Маккахь, элча гучуваьлла бохуш хабар хезира цунна. Цо шен жимах волчу вешига хьакхайкхира. Вало, Макка а гӀой, ша пайхамар ву бохуш цхьа къонах ваьлла эцу Маккахь, и мила ву хьажа, цо хӀун дуьйцу хьажа, цунна тӀе а кхача, цуьнан хабар дахьаш вола суна аьлла, шен ваша вахийтира цо. Цуьнан ваша Макка дӀавахара тӀаккха. Макка дӀа а вахана, иштта Делан лаамца и Делан элчанна тӀе а кхечира иза, Делан элчано беш хила болуш болу кхайкхаме ла а доьгӀира цуьнан вашас. Цуьнга ла а доьгӀна, юха дӀавахара иза шен ваша волчуьнга. Юха элира цо тӀаккха: «ХӀай шен ваша», — аьлла, ша вахара, цо беш хила болуш болу кхайкхам хезира шена. Хаза гӀиллакхаш дуьйцуш вара иза. Оьздангалла юьйцуш вара иза. ГӀиллакх дуьйцуш вара и адамий. Адамашка Дела цхьаъ ве бохуш вара иза. Ширкаш ма де бохуш вара иза. Куфрал Ӏаддита бохуш вара иза. ЖӀарашна Ӏибадат дар Ӏаддита бохуш вара иза, оьзда хила бохуш вара иза, зинах ларло, маларш Ӏаддита бохуш вара иза, хаза гӀиллакхаш хьоьхуш вара иза нахана, сан ваша. Цо доьшуш цхьа тамашийна къамел дара, цо хьан доьшуш Къуръан ду иза. И хӀун ду ца хаьа хӀокхунна хӀинца. Цо и дешара и къамел, ша дукха байташка ла ма дегӀна, дукха шиӀрашка ла ма дегӀна ша, валлахӀи, байташ, шиӀраш ма яцарш, стихиш ма яцарш, адамийн къамел ма дацара иза, цхьа тамашийна къамелаш ма дора цо, элира цо. Эхь, элира цо шен вешига, кхачо яц шена ахь динчу къамелах, ша ца вахча там хир бац шена аьлла, шиъ а говра а кечъяйтина, шен хи чу дуттуш хила йолуш йолу ши агӀон тӀе а тесна, иза говре тӀе а хиъна, и Абу Зар ГӀифари а эцу Макка дӀавахара иза. ДӀа а вахана, тӀаккха иза дӀаваханчу хенахь цунна хиира, Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха мостагӀалла лаьцна Макка эли буй хиира цунна. ТӀаккха иштта хатта а хаьттина, цунах цхьа дов хӀума хитина хилахь аьлла, Делан Элчанна цунна ша са бахьана долуш цунна новкъарло яхь аьлла, хӀуъа бахьана делахь а, нахе хоттур дац ша аьлла, Делан Элча ларвеш, эцу хьараме охьахиира иза баха. Дийнна цхьа де дӀаделира, Делан Элча эцу хьараме чу ца веара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха буьйса хилча, шен кӀел тосуш хила йолуш йолу хӀума шен кӀела а тешна, иза цхьана угуле, цхьана дӀа а летта, дӀавижира ша, цунна тӀехволуш вара хьуна Ӏела. Дела реза хуьлда цунна. Ӏали тӀехволуш вара, цунна хиира тӀаккха иза Маккара воций, Маккара бахархой ша воций хиира цунна. Цо элира, хьан валло ша хьошалла дийр ду хьуна аьлла, ша волчу дӀавигира Ӏалис иза. Оцу буьйсанна и шиъ дӀавуьгучу, ша волчу дӀавуьгучу хенахь, Ӏали, со хӀунда веана а ца хоттуш, вукхо ша хӀунда веана а ца олуш дӀавигира. И буьйса а яьккхина, Ӏуьйре юха а иза шен йолчу салпал хьа а эцна, юха а хьарми чу дӀавахара, Делан элча ларван охьахиира иза. Оцу денахь Делан элча ца веара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьарми чу. Оцу денахь ца веара иза. ТӀаккха буьйса а хилла, юха шен цхьана дӀатебба дӀавижа гӀерташ волу, юха Ӏела тӀекхечира. Цо элира бах: «Вай, сийсара хьайна хьошалла дина меттиг мича ю ца хаьаш ву хьо? ХьалагӀаттал», аьлла, хьала а гӀеттина дӀавигира Ӏалис. ШолгӀачу денахь Ӏалис ца хаьттира цуьнга: «Хьо хӀунда веана?» Вукхо а ца элира ша хӀунда веана. КхоалгӀа Ӏуьйранна юха а шен хӀума хьа а эцна, юха хьарми чу дӀавахара иза Делан элча ларван. КхоалгӀачу денахь Делан элча ца веара бах. ТӀаккха суьйре хилча, юха Ӏалиса и цигахь вуй хиъна, юха ша волчу дӀавигира иза. Ӏаьрбойн Ӏадат дара, хьошалгӀа стаг веача, кхаа денахь хьо хӀунда веана ца хоттуш, нагахь санна цо ша ца дуьйций, цуьнга хоттуш ца хилла цара. Кхо де а дӀаделира, Ӏалис тӀаккха хатта а хаьттира: «Хьанех делахь, хьо хӀунда веана те Макка? Кхо де ма даьккхи ахь? ХӀокхахь, хӀо йогӀенгахь, хьо лаа лаьтташ вуй, хьо хӀун гӀуллакх долуш веана те?» аьлла, цо хаьттира. Вукхо элира: «Ша ахь шена чӀагӀо яхь, ша лоьхуш хила долуш долчу хӀуманна тӀехь шен накъосталла ахь дийр ду аьлла, ахь шена чӀагӀо яхь, ша дуьйцур ма ду хьуна. Ша чӀагӀо йо хьуна, хьан гӀуллакхе ша хьожур ма ву, ша волчу веана хьаша ма ву хьо», элира Ӏалис цуьнга. Вукхо элира бах: «Иштта Делан элча ву аьлла, цхьа къонах ву шу веана, хабар кхаьчнера шена, иштта цунна тӀекхача лаьаш вара ша», аьлла, цо и элира бах. Ӏалис элира бах, вела а велла: «Бакъ ву догӀун иза. Баккъала элча ма ву иза. Бакъ элча ма ву вайга ваийтина Дала. Ша кхачор ву хьуна хьо цунна тӀе», элира, кхана Ӏуьйранна вай шиъ элчанна тӀехӀур ву аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делера салам-маршалла хуьлда вай элчанна, Ӏуьйранна шен тӀаьххье юккъехь меттиг а юьтуш, шен тӀаьххье схьавола, ша элча волчу дӀавуьгур ву хьо аьлла. Оцу Маккахь болчу оцу Делан мостагӀаша, шена цхьа новкъа хьовзам бан кхоьруш, асхьабаш элча ларвеш ву, тӀаккха тӀевогӀург иштта тӀеваллуш ларвеш, жимма хало хан ю-кх иза. Элчанна кхерам болу хан ю-кх иза. Элчанца накъостий кӀезиг болу хан ю иза. МостагӀий дукха болу хан ю иза. Иштта Делан элча волчу а цо иза дӀа а вигира хьуна. Делан элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хазачу къамеле, цуьнан беркатечу къамеле цо ла а дуьйгӀира хьуна, цхьа а шен даг чохь шеко а йоцуш, Делан элча бакъвина, АллахӀ цхьаъ вина, цуьнан хьалха, элчанна хьалха ислам тӀе а ийцира цо. Дуьххьара ислам, хьалха юьххьара ислам тӀеэцначарах ву хӀара. Дуьххьара бусалба дин тӀеоьцучу хьалхарчарах цхьаъ ву хӀара. Элчано элира тӀаккха цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара ГӀифар олучу доккхачу тайпана, хаза гӀоттадаьлла ницкъ болуш долу тайпанах ма ву хӀара. ХӀинца ша амар до хьоьга, хьайн къоман юккъе дӀавахар, шен боху, хьайн бийцаш йолу-йолчаьрга дӀа а буьйцуш, хӀара ислам боху баржабар ша хьуна иштта и боху тӀе а биллина дӀавохуьйту ша хьо, дӀахо аьлла, иза юха шен къоман юккъе дӀавохуьйтира иза. Ара иштта дӀасакъаьстира и шиъ. Юха хӀокхо хӀун дина тӀаккха? Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀа бен тӀекхаьчна а вац, мел дукха яьккхина а, дукха хан яьккхина а яц цо цуьнца цхьаьна. Цуьнан ийманах дуьзна хила долуш долу дог, ла илаха иллаллах бохуш хила долуш долу тоьшаллех, цуьнан дуьзна хила долуш долу дог хьовсийша, ша бусалба вежарий. Ара а ваьлла, оцу Маккахь, оцу хьарми чу дӀа а вахана, цо мохь хьаькхира, мохь туьйхира хьуна цо: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах». Ас тоьшалла до шуна, ай нах, АллахӀ цхьаъ хиларца. АллахӀ цхьаъ ву шуна, цуьнан цхьа а декъашхо вац шуна. Мухьаммад цуьнан бакъ элча ву шуна аьлла, цо и ши тоьшалла далийра, мохь тоьхна. Эцу наха вуьшта шайн оьгӀаз бахана хила болуш болу массо а агӀор тӀебеттабелла, охьа а виллина, етташ яра цунна. Цхьана дийцарехь дуьйцу, цара шайн цхьа жаӀар яра эцу хенахь, эцу замангахь, эцу кестнеха. И цуьнан уллехь, и жаӀарна жертвоприношение еш, цуьнан хьалха, цуьнан уллехь арш хьекхара цара бежанашна, уьстагӀашна а. И дукха цара эцу духхьехь дукха арш хьаькхна, эцу хьайбанашна, и жаӀар ерриге цӀийш юьзна яра бах, оццул бехъелла яра иза. И жаӀарийн масал далийна-кх, иштта и жаӀар санна цӀе винера цара ша аьлла, йиттина. Оццул муцӀар дерг цӀийш юьзна яра ша аьлла. Цуьнан масал далийна цо кхечу дийцарехь. ТӀаккха чӀогӀа йиттина хила еза-кх цунна тӀаккха. Юха Ӏаббас, Делан элчан деваша Ӏаббас тӀекхаьчна: «Вай, аша хӀун леладо?» — элира. «ХӀара мичара ву ца хаьа шуна? ХӀара ГӀифар тайпанах ма ву, вай йохк-эцар лелочу хенахь, вай дӀаса а лелаш хилла шу, вай къоьпал шо кхана юххе дехьа-сехьа йолуш ма ю. Оцу хӀара тайпа оьгӀазгӀахь вай цхьа а къоьпал дехьа-сехьа а йоьлуьйтур яц цара, вай маца лийр догӀу-кх. Аша хӀун леладо?» — аьлла, тоьхна цара цуьнга хьаваьккхира иза. Эцу кестнахера хьаваьккхина, юха дехьа а ваьлла, Замзам хи тӀе а вахана, шен юьхь хьилина жимма меттавеара ша, юха жимма хан яьллачу хенахь. Юха а ваха а вахана, эцу юкъе вахана, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا, шозлагӀа тоьшалла далийра, шозлагӀа йиттира шена боху. ШозлагӀа йиттира шена, юха Ӏаббас тӀекхетта, юха хьа а ваьккхина, дӀагӀахьара хӀокхара, хьо вуьйр ву, ай, Ӏа дӀагӀахьара хьо аьлла, халла дӀавахийтира боху. Оццула шен ислам хӀинцца тӀеэцна хила волуш валара, оццула кийра буьзнера цуьнан, АллахӀ Дела цхьаъ варах, АллахӀ Делах тешарах кийра буьзнера цуьнан. ДӀа а вахара иза, цу дӀаваханчу хенахь а беркате стаг вара иза. И бакъ луьйш вара иза, бакъо езаш вара иза. ЦӀена ният долуш вара иза, вай юьхьа ма хьехавара, цундела АллахӀ Дала цуьнан беркатаци, цуьнца бахьана хӀоттадарци, цуьнан дерриге тайпано ийман тӀеийцира, ма боккха боху бу иза. Хьо бахьана долуша, хьан дерриге тайпано ислам тӀеэцча муха хетар дара хьуна? Ма боккха боху бу иза, эцу замангахь муха лела. Иштта сахьаби, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга дина хила долуш долу цхьа ворхӀ весет хьахдархьама, юьххьера дуьйна схьадогӀу вай. Оцу къонахчуьнга вайн Элчано дина хила долуш долу цхьа ворхӀ весет хьахдо вай. Цо боху тӀаккха: Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега ворхӀ хӀуманца весет дира хьуна. Ай, бусалба вежарий, ладогӀалаш. أمرني بحب المساكين والدنو منهم. Хьалхарниг Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга дина хила долуш долу весет хьовсийша, цуьнца хуур дара-кх, Делан Элча моццул къинхетаме стаг ву а, Делан Элча моццул дика адам ду, мел цӀена адам ду гучудолу-кх цунах. Миска нах дукха безаш хилалахьний. Миска нах дукха безалахьний, эцу мискачу нахаца хьерчаш хилалахьний элира-кх. Элчано цуьнга уггар хьалха дина весет и ду-кх. Аллаху акбар! Цундела, бусалба вежарий, и миска нах АллахӀна дукха безаш бу шуна. И миска нах хийла ас со бохуша, ша цхьа доккха хӀума хеташ, ша тахана го бина лелаш, шена го байтина, ша цхьа чӀогӀа хӀуманна тӀехь лелаш волчул а АллахӀна гергахь веза ву шуна миска стаг. Хийла вайна и ву моьттуша, амма АллахӀна гергахь чуьрк тӀоммал шена цхьа а мах боцуш, вайна хӀумма а дош ца хеташ хила волуш волу стаг АллахӀна гергахь тӀех веза ву шуна. АллахӀна дукха беза миска нах, гӀийла нах. АллахӀна ца беза миска нах, ца безаш хила болуш болу нах, миска нах атта хеташ болу нах ца беза АллахӀна. Миска стаг гӀаддайна хила волуш волу стаг, цуьнца къинхетаме хила веза, цуьнца гергарло а лело деза, цуьнца хьошалла а лело деза, цуьнца доттагӀалла а лело деза, цуьнан гӀуллакхе хьажа а веза. Тахана и Делан Элчан весет, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа дукхачу наха дӀатесна вай. ГӀийла миска ву олий, загӀало а ца до вай цхьаболчу наха. ГӀийла миска ву олий, цхьа юкъаметтиг а ца лело вай цхьа наха. ГӀад ма дайна, и стаг Ӏадвуьту вай. ГӀаддайна хила волуш волу стагана тӀе ца гӀерта вай, цуьнан дог хьаста ца гӀерта вай. Вайн юкъахь йолу проблема ю вай юьйцург, дерриге вай иштта ду ца боху вай. Вай гергарло хьаьнца таса гӀерта аьлчи, балхахь волчуьнций, машен йолчуьнций, Ӏедалехь волчуьнций, дош лелаш волчуьнций, хьоладайций гергарло деза вайна. Уьш маьждиге баьхча, маьждиге а догӀу вай царна тӀаьхьа. Уьш кешнашка баьхча, кешнашка а доьлху вай адамаш. Массанхьа царна тӀаьхьа а довла лела вай, амма мискачу нах гергарло гӀийла ду вай. Амма Делан Элчан суннат хӀун ду? Миска нах дукха безар ду. Миска нахаца къинхетаме хилар ду. Миска нахаца комаьрша хилар ду. Миска нахаца гергарло леладар ду. Хьалха дина весет и дара. ШолгӀаниг: «وأمرني أن أنظر إلى من هو دوني ولا أنظر إلى من هو فوقي». Иштта Делан Элчано шега омра дира шуна боху Абу Зар ГӀифарис: хьайл лахарчуьнга хьажалахьний, Абу Зар ГӀифари, даиманна хьайл лахарчуьнга хьажалахьний. Хьайл лакхарчуьнга ма хьежалахьний. Ма доккха весет ду иза, бусалба вежарий. Тахана дукхах болуш болу нах а шел лахарчуьнга а ца хьоьжуш, шел лахарчуьнга хьоьжуш бу. Цуьнан дерг сан хӀунда дац те? Цуьнан болу бахам сан хӀунда бац те? Цуьнгахь дерг соьгахь хӀунда дац те? Цуьнгахь йолу машен соьгахь хӀунда яц те? Шегахь дерг, шегахь долу ниӀмате а хьаьжна, делахь соьгахь дерг доцуш кхин нах ма бу. Сол гӀаддайна нах кхин ма бу. Сан ерг йоцуш Ӏаш ма бу дуккха нах, аьлла, шел лахарчуьнга ца хьовсу вай. Иза доккха гӀалат ду. Эцу балхо ийман талхадо, эцу балхо хьо хьагӀане а вуьгу, эцу балхо хьоьга гӀийбаташ а дойту, эцу балхо хьоьга ямартонаш а йойту, зуламаш а дойту, массо а бохамаш а бойту, и весет а вай лар ца дар бахьана долуш. А Делан Элчано хӀун боху вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Даиманна а хьайгахь долуш долчу хӀумане а хьажий, хьоьгахь доцуш, хьоьгахь долу хьал доцуш, хьоьгахь йолу могушалла йоцуш, хьоьгахь долу хӀума доцуш, хьайлахара кхин карор бу хьуна. Цаьрга а хьажий хьажахь, алхьамдулиллахӀ, доьзал боцуш хӀокхара, Дала доьзал белла-кх суна, ала масалан. Хьажахь, могуш-маьрша волавелла лелаш ву со, могушалла йоцуш везна ву хӀокхара ала. Шорта ма бу хьуна могуш боцу нах хьажа, хьайн лахарнаш хьажа. Хьо могуш ву, хьо дӀалелаш ву, дора гӀатталуш вац. Хьажахь, со маьрша ву, хӀара чу ваьллина ву, хӀара набахтехь ву, я кхин ду. Хьажахь, я соьгахь суна тӀехь кога а ду, доцучуьнгахь суна тӀехь дерг а дац. АлхьамдулиллахӀ, хьажахь, Дала дуккха а шен лайшаха сов ваьккхина-кх со дуьненан бахамций, хьолаций, паргӀатонций, могушаллиций бохуша. Аса хьайн лахарчуьнга хьаьжчи, аса балхо хьо стенга вуьгу хьуна аьлчи, АллахӀан хастам баре вуьгу цо хьо. АллахӀа хьайна деллачун шукур даре вуьгу цо хьо. Ийман тало хьан тӀаккха, Делан чу шуьра ойла тало хьан тӀаккха. Эцу балхо цхьаннеца хьо гӀу ца лоцу, цхьаннеца хьо, хьан хӀумма гал ца долу, хьо лахарчуьнга хьаьжча. Амма хьо хьалхарчуьнга хьажий, хьо мел вехаш волу, хьайл вехаш верг карор ву хьуна. Хьо мел онда волу, хьайл ондиг карор ву хьуна. Хьо мел дика хаьаш волу, хьайл дика хаьаш верг карор ву хьуна. Цундела элчано хьайл лакхарчуьнга ма хьежа боху вайга. СаллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. И шолгӀа весет дара. КхоалгӀаниг: «وأمرني أن أصل الرحم وإن أدبرت». Иштта вайн элчано шен кхоалгӀа весет дира хьуна, гергарлонаш леладе аьлла. Гергарлонаш леладе аьлла, и гергарлонаш цара хьайца ца леладахь а, эхь лело дезаш хила долуш долу гергарло хьайн декхар ахь кхочушделахьний, хьайна догӀучу декъана хьайн гергарло ларделахьний боху аьлла, шега элчано, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, весет дира боху. Тахана гергарлонаш чӀогӀа хийраделла вай. Деваша бохуш хила долуш долу ма, дешича бохуш хила долуш долу ма, ненашича, ненаваша бохуш хила долуш долу ма, деза дара вай тахана. Тахана дийца даьккхича а, ден вежарий, шайн вешин берашций бала а боцуш, ваша вели, масалан, шен вешех йисина хила йоцуш, доьзалца йисина хила йоцуш зудчунна а цхьа а бала а боцуш, дуккха ден вежарий бу, суна хаа а хаьаш, суна бовза а бовзуш. Шайн вешин бераш са девзаш бу, я цаьрца цхьа а уьйр йоцуш бу, я цаьрца цхьа а бала боцуш бу, деваша. Ден метта ма ву иза. Делан Элчано ден метта ву ма боху иза. Ненайиша, ненан метта ю ма боху. Делан Элчано нана санна уллера ю иза. Деваша да санна уллера ву. Да дӀавеле хьалхара деваша ву хьан. Нана дӀаеле хьалхара ненайиша ю хьан. Иза боккха-боккха ма бу иза. Цундела и гергарлонаша чӀогӀа хийра делла вай. И гергарлонаш хедийнарг АллахӀ Дала ша шех дӀахадор ву аьлла, гергарлонаш хӀиттинарг Дала шех хӀуттур ву аьлла, шен къинхетам бийр бу ша цунна аьлла. И гергарло Далла гергахь деза ду иза, сийлахь ду иза, бусалба вежарий, и гергарлонаш лардан деза, и гергарлонаш хӀитта деза. Цул тӀаьхьа: «وأمرني أن لا أسأل أحدا شيئا», иштта элчано омра дира шега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а адамега хӀумма ма еха аьлла. Цкъа а адамега хӀумма ма еха аьлла омра дира цо. Ма доккха дозалла ду иза тӀаккха, хьажайша. Къонах, Делан элчан весеташ хьайоьцуш хила волуш волу стаг, и вуьззина къонах ву иза. Къонахалла ю элчано хьехнарг, гӀиллакх ду элчано хьехнарг, оьздангалла ю Делан элчано хьехнарг, кегалла, къонахалла ю элчано хьехнарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нахегара хӀумаш йоьхуш ма лела, нахегара сом ма деха, хьолдайна тӀаьхьаваьлла ма лела, сом долчун хьалха охьа ма те, цо хьайна сом лур дацара те бохуш тохьа мара ма ветто. ТӀаьхьаваьлла ма лела, дас къамел ма де, осал къамел ма де, жуд ма хьекха ма дара аьлча. ЧӀогӀа пайда боцуш даьлла вайна юкъахь цхьадолу адам. Ма деха, хьой санна, хьой санна волуш волу стегегара сий-саза хилий даьхни ма деха. Делан элчан весет ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма деха лаьний цхьаьнгге цкъа а хӀумма. Ша деллий хьуна, Делан дуьхьа шен ниет дина. И деллехь Делан элчано хьанал даьхни дала хьаэца магийна хьуна. Хьаэца даа а даа хьайна цу дийца сагӀина а ло. Амма сий-саза валий, адамегара деха иза бусалба динехь чӀогӀа йоккха сий-сазалла ю иза. Мегар долуш дац иза. Цул тӀаьхьа: «وأمرني أن أقول بالحق وإن كان مرا», мел къаьхьа делахь а, бакъдерг дӀаала лаьний аьлла Делан элчано омра дира шега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъдерг дӀа а волуш хила лаьний. Хьайна хуу хилахь, дош дерриг дӀаала лаьний аьлла омра дира цо. «وأمرني أن لا أخاف في الله لومة لائم». Делан дуьхьа хьо цхьа хӀума дан воллуш валахь, Делан дуьхьа хьо цхьа хӀума дан дезаш валахь, наха суна и эр ду-кх аьлла, оцу хӀуманах юха ма валлахьний, наха эр дош долу хӀума тергал а дай, Делан дуьхьа дош долу хӀума ма диталахьний, Делан дуьхьа долуш долу хӀума цхьа а чот ца еш, цхьана дегӀан чот ца еш, Делан дуьхьа долуш долу хӀума чекхдаккха лаьий аьлла, и омра дира шега. Хьовса, иштта ма чӀогӀа весеташ ду уьш. وأمرني أن أكثر من قول لا حول ولا قوة إلا بالله. И لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш хила долуш долу и зикр, и дош, иза дукха баха лаьий бохуш, тӀаьххьара ворхӀалгӀа весет дира шега вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира хьуна: и لا حول ولا قوة إلا بالله, цхьа а ницкъ, цхьа а хьал ма дац АллахӀехь бен. АллахӀехь ду массо а хӀума. Массо а хӀума карахь дерг АллахӀ цхьаъ ву. Массо а хӀума лелош верг АллахӀ цхьаъ ву. Шена тӀе болх билла хьакъ верриг, шега деха хьакъ верриг, ша дехча орца волуш верриг, луш верриг, сацош верриг, шорто еш верг, гатто еш верг АллахӀ ву. Массо а хӀума АллахӀехь ду бохург ду и لا حول ولا قوة إلا بالله бохург. Деза дош ду иза, сийлахь дош ду иза, и дош деза хилар Элчано а шена билгалдаьккхира хьуна, цо элира хьуна: и لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш хила долуш долу и дош, иза ду хьуна كنز من تحت العرش, АллахӀ Делан Ӏарш бухара, цуьнга бухалара цхьа хазна ю хьуна, хазна ю хьуна иза, канз ю хьуна иза, цхьа сокровище ю хьуна иза, элира боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и шен Элчан лорах дӀадахар лойла вайна. Цуьнан весеташ хьаэцчарах дойла вай, ай бусалба вежарий. ВаллахӀи, Делан Элчан муьлхха весет ахь ойла йо волало хьайна. Оцу Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а меттехь вай хьакхойкхуш дерг хаза гӀиллакх ду-кх. Къонахалла ю, стегалла ю, оьздангалла ю, тешам бу-кх. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьакъ ма-дду къонахой дойла вай. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала, оцу Абу Зарр ал-ГӀифари, иштта хила болуш болу Делан Элчан асхьабаш, хӀора сахьаби ша-ша ваьккхича, ша-ша ванахь, хӀора сахьабилла чӀогӀа къонах хила хиллий те Делан Элчан уллехь аьлла, хьо вийца волавелча, ша тайпа ша-ша ваьккхича, инзаре тамашийна къонахой хила ма бу уьш. Тамашийна къонахой хилла бу уьш. Бакъду, уьш ца хуьлийла а дацара. Церан устаз чӀогӀа вара, церан устаз сийлахь верг вара, церан устаз уггар цӀенниг вара, Мухьаммад вара церан хьалхара стаг, церан хьехархо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана и Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехархо, и Элчан вайна а вара и хьехархо, цуьнан суннат, цуьнан гӀиллакх, цуьнан берриге некъ вайна охьабиллина бара, цуьнан тӀаьхьахӀитта къонахой кӀезиг бу-кх вайна юкъахь. Цуьнан суннатан, цуьнан лорах дӀадаха тахана ницкъ ца кхочуш лаьтташ ду-кх вай. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала къонахой дойла вай. Дуьззина ийманах дуьзна а долуш, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш хила долуш долу, Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш хила долуш долу, а шина тоьшаллех а вай дегнаш лелха кхерам болчу кепара АллахӀ Дала хьан дегнаш дузийла вай, АллахӀ везарций а, Элча везарций а, صلى الله عليه وسلم. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم والغفور الرحيم. آمين أجمعين.